Amen. Praise God. 15 minute e tele tu la tasi nei vaenga o le uli. E toi o whalofa ma whatalofa atu sa mo le atinu pele i lau mai mo whafunga me fo nei vaenga o le aso. I le swafa manu ma lo le tātou li, ma lo tātou whaola, o lo tātou tupu silisili o Yesu Keriso. Ia e toi whatu lima tuai lau polo kalame, ia i le nei vaenga o le uli. Ia wā fōi ia vai ainga vai tau mawha a o le whenga ia fōi si o tātou wa tino ia i tūte ma whaiva o le nei aso ma loa fua i lau maua le alofa sili ese o le tātou tapau sili langi whea lava se mea lo e mai mua whaafonga mai ai whaafatai le tua le o tātou toi whata i lunga o pe aunga ngalu ea o lo o maua lunga pe alanga whaamalo longa i le a ingo le whatua tua e whatalo whatu whe oi o le tala le lei i au na tofia le tua i so se whata whaitaulanga o lo o tap wai whano no mnoi le li ia wale alo whaiva tama whanau o sa moa i so se tiute ma so se whaiva ia o lo lato ngā lulue ma pūno no wai mo le atu hoi le whamalo ma le whaftaitele uo ma pa anga le tātou misiona a le Global Kingdom TV channel ma lo le tap wai ma lo fo il tatalo ma lo whaaftaile lango me se fo i lato uma lo se ina le tātou pol kalame ma lo i ele li o le tātou sae fautele ia tātou te ngā lulue whaatasi mo le whaalau tele ina o le whina ngalo le tua o ise fola o ise shea o ise whaamanatu o le au tatalo o le au lango ia maise o tātou uma o le tātou tutu ia ma vai atu i le lii ia wā le fōlaunga o le netau sanga lua afe lua sifunu. Le ono i moni ai le whatunga le ua vai atu sa a matalia i fō i tātou porkalame e sili lava le tua. Aua ne ingalo ia te i tātou mea uma tātou te whaia e sili lava le tua e maua lunga e matautia e whaamaoni lava o ia na te tali le leia i tātou i so steimi tātou te mana o mia i so soani. Moli atu fo i le whamalo ma le whaftetele ia i le au whai ngā luenga i sunga i whawhiangainga mo latou whalitua o lo matou olo pito waa i nei fo i tu o le misiona ma le ngā luenga le tu o lo pūno nou ma ngā lulu e i sunga i whawhiangainga ma lo whaftai tau pati mai fo i latou sanga ia le utatou wau lia mai ia le a matanga fo i o nei tau sanga ia o lo o maualunga pea le whaamalolonga le tua e maise ia o le whaaunga le li a wale upu fola i le aso ma lo whaatai lau tatalo whaatai fo i le tutu mai o lo tau au ia a wale ngā luenga le tua ma lo whaatai ia i tātou wō ma paanga ma i latou uma o lo o whaile nei misiona ma le nei tala inga ia ma fiafianga i lo loto o se vaila au au ngā mo oe ia o wha ngā solo fuafuanga o le aso ma le aso ia ma lo le ono sai ma lo fo il whatuatua ia le lava se mea tātou te maua ma le file mu o le tātou whaaftai le li ia o lo o amana ia lava i tātou e le tua se atu le tātou whatalofa le nei vaenga o le aso ia i latou uma lava lea o mwhai o na mafuta mai lunga o le tātou porkalame sunga le whawhiangainga ia tito luaiva ma le whatua ia tala le lei all the way from Papakura ia ma lo le soifua manuia lau sunga le whawhiangainga ma le whalitua whawtai foi le mafuta mai le nei vaenga o le aso talitonu ia o lo o anga le lei mai pea le tua ia le tātou wholaunga le nei tausanga alofa tele atu whawtai le mafuta mai ia whawhiloa ia tu foi le usa au auna le tangata o le tua temogarasi ama ia male faletua whapea foi le no whaalo lea ua mafuta mai foi le nei vaenga o le aso ma lo whawtai ma lo le malanga manuia ia talitonu o lo o manuia le ainga whaftai le mafuta mai Shirley Leipen ma lo le soifua manuia ma lo fo le au nei le tua ma lo le ngalue ma lo le au nei le li ia whatalo whatu fo le tina ia miliama smaika ma lo le soifua maua ma lange ma whaftai foi ia le mafuta mai le nei aso ma lo fo le malanga manuia pe fo na iai le polkalame le latou sanga vi ia le tua ia whatalo whatu fo ia kika all the way from Wellington o le host al tātou soul food, tāle tu lai luanga i atu tātou soul food,
ia wase kuka manai mo oi whaftai kika le ono sa mai ma lo fo i le au na i le li whamanuia tele le toi tāpinanga o le nei aso. Tamata si losi ma lo le soifua manuia whaftai ma futa mai ia iai fo i le anga le lei o le tua ia i le whenga iai ma ngā luenga whai o le nei fo i tausanga ia o le tātou whātunga le la tātou se atu iai ia a wā fo i le nei a uli vai ainga vai tau mawha siva mo le li ia e wawe fo i na umale aso ia ma a ngai atu fo i maota malawa ia anga le lei mai pēr le atua ia te i tātou se atu le tātou pol kalame ia o se whaamalo si au o se whaalai au ia mo nai o tātou ainga o wale whatu ainga tausi ia mai se fo i la tau o lo whengai ma ngā luenga ia le nā oli lawa i le li mai tātou au tū nei aso Mataala matatalo. Aleluia, fatalo fatu fo ni vainga le oli America Samoa se mai o le sa ia o le tina po le tofine ia naia sa lele fulu yopu tine o le laumua i tafuna malo le soifua manuia malo fo i fa malosi le tua malona finanga.
Yo, yo, halo, halo. Glory, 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 hallelujah. Lua sumat manu minute te ele tu lai tasi ile nei fo iwa inga o lea ua uli ia e toi o whalofam whaatalo whatu. All the way from Auckland, New Zealand, ile ofisa tu tono le tātou misiona. Ia, ma lole soifo maua nisi fo le tātou ainga lewa pale mai lunga o le tātou au nanga. Ia whatalo whatu ile tina po le whaltua ia kilisi purchase. All the way from Whalealupo, Savai'i. Ia, whaafitai tele le mafuta mai natu. Ia, lo maulonga le whaamalolonga le tua ia te oe whaapefoi le tamā. Ia silia la e whaafitai tele. Ia mai se foi Amerika Samoa le mafuta mai o le tofine ia naia ma lo le soifua manuia. Ma lo foi whaafitai mo Polokalame. Ia mai se le upu fola le tua. Tō matauina i pēa le upa ia ma le whaatotua. Ia awal tato fo. Launga whaafitai tele le sunga le whaafengainga ia tito ma le whatua ia tala le lei. Ia mo whaamanuyanga i le nei yaso. Amen. Wai pe ofisi siva li le tatou drive show fe lava se meolo e whaafonga mai lungo le awala, tono lo mota ma lo lawa, tono o siopi ia, nga omia nea lau like ma lau share ia awale upo le atua leo le anga ia tu fo le nevai ngole uli. E manatu ia o lo anga i mai pea si o tatou a inga tatou tala mea whaasolo ia awale tātou Polokalame. Awane ngalo tāle tu lai lua nga iatu tātou soul food, ia, o lo au auna, matautua tua ile tua whene ia kika mai Wellingtone. Ia au nai whaasia silanga ia mo tātou, nei fo i tausanga, ia ele se el tātou sā, ia e fia e whaa i lo atu ma, whaa i lo atu tātou malanga lea mo Israelu, ile masina o mei, lua afe lo sul maleono, male masina o November, luafe lo sulmoleono, ia whaafsota i mai ia le tātou ofisa, ia pe a whai o iai se fuafuanga mo le nuupa ia i le nei fo i tausanga. Ia o aso nā leo mautu mai mo le masina o mea so lima le aso sulma lima, ia o lo tatala pea le avanoa, le taimili nei e le tāpunia avanoa, ia aua te toi no fuai, a whai watala no atu le tua ia te oe, ia o lo tausanga le nei ete fe mali wa iai i ele pa ia na anga iai le misiona le tātou lii ma lo tātou whaolo Yesu Keriso a maise ia o leisia tātou whaase silanga le iai i o le tātou so whao fo i lea le tau nuu mai i le weekend o le vaias fou ia lea o le lea na tato so fao na tau nuu mai le weekend o le vai aso fou ia mo i lato uma o lo o whaatalusanga mai whamule mo le whaafsota i mai le tato ofisa ia awa ia ni so fao mo tato ministry ia e mai se foi ia o i kalesia o lo o mana o mia le so fao mo vi inga o le atua ia le na ina ia awane e misi o telo i latou leo wa uma o na totongi a latou sofau ia na o na tau nuu mai lava o le tatou oka ia o na ngai loa lea o le tatou kiliva ia first come first serve ia pe a whai e te mana o nia se sofau ia mo le ngā luenga le tua mo vi inga o le tua amen alleluia. Ia toi se atula i o le tātou whaatalofa le nei vaenga le uli i le uso au auna ia J. Brown mafuta mai Samoa, whaatai tele le mafuta mai, ia whaafeloa ia tufoi i le uso au auna ia Aukuso Yosua, whaatai foi le mafuta mai, ia o loo mafuta mai lau ele o au kilani, ia maletina ia matau aina tilali toma, whaatai tele le mafuta mai mai al tātou whaatunga lea, ia o nā ngai atu lea o le upo le atua mo i tātou Mataala matatalo ina ia tomtawina i pea le tātou fo launga ia ma le tātou savalinga ia a wā le tātou ngā luenga o le nei fo i tausanga.
moni ma whaamaoni upo le nei whātunga whaeailungo tātou ulu ia ua lata mai le lii ua I whai toto alona toia fio mai. O le whaasoa mo I tātou le nei vaenga o le aso ia I toi tutu watu, ma toi whang watu, ma toi whaamanatu watu ia te I tātou. Ia tātou Mataala pea matatalu. A tonu o se sa vali ua longo whaatutuila talinga wha longo I lau whaafonga malau whaafonga I lea taimi ma lea taimi a o se langona o se whesoasoani wa toi au mai e lea tua ina ia awana I ngalo ia te I tātou Mataala pea matatalu wa upu ia le fionga le tua o lo whaamanatu mai mo I tātou. A wa o aso matau sanga e lea o ngā ia ia te outou. A e te tauna, a e te tauno tātou I loa le nei lava mea. O le aso le lii e pei o le ngaoi le po. I whaapea o na o mai, e o mai a wa pe a whai e o mai le aso lea. Me o le aso I le Mataala ai. O le aso tātou te le manatu ai. O le aso tātou te le tatalo ai. O le aso tātou te le mau ai se file mu. Ameni. Le aso o le lii e pei o le ngaoi le po. Ameni. Awane se tia I tātou I le
pulafi ma le ilafi mai o mea whaafia o leo langa le nei, awani e manatu o mautu lau ainga ua manuia lau whanau, ua tau nuu uma mea na e manao iai, ona iai lea ia te tātou le manatu foi lea, ia ua tau nuu mea uma, whaafitai lea tua, ai tātou Mataala ma tatalo, o loo a ngai mai, le aso le li e pei o ngoi le po. Amene, le ana whaamanatu e le apostolo e le kalesia, a o aso ma tau sanga te salonia, e le au ngā lea ia te outou. E na ona outou whaamanatu atu ia te outou. Amene, ina ia outou I loa le lei lava. Amene. E le whaapeu outou le iloa, o leo outou iloa, a o le whaamanatu ma le toi whafangu te salonia, ina ia outou iloa le lava. O le aso le li e peo ngā oi le pō. O le aso tātou te le manatu natu ai. O le aso tātou te le Mataala ai. O le aso tātou te le maua I se file mu. Ameni. O le aso e o mai ai le whano whaafua se. Ameni. A le whai mai tala le tuspa ia, o le aso e whaapei o le whaati ngā o le whawhine a whanau mai. O le aso e sola le lava il toa. Ameni. O le aso le lii e pei o le ngaoi le pō. Vi ia le li. Vi ia le tua. Ina ia mawhai ono tātou nofo Mataala, nofo tā pena. Vai le mana I o le whātunga le sa tātou whaalongolongo. Ma o tau whaafafonga. Ia tā pena. Sa uni. Amene. Awao le aso le li e pei o le ngaoi I le pō. Amene. Ai lema whai o nā whio mai le li, pe ale ai se vavai e seina. Amene. Awana I wha seina I tātou pe o upo le apostolo le kalesia I kalatia vale ai. O ai ea wana pelongia o toina I o tau le ana I le upo moni. Amene. Talitonu le mea ua o ina ai oe. Tu mau I le mea ua o ina ai tātou e le atua. Amene. Nei vai tau ma nei vai taimi o lo tātou iai, o mea na tali tonu o I tangata. O le whaavai mausali no tātou wola mo tātou tuputupu ai, na oa o ina ai tātou e ne o tautua āmani o matua. Lelewa sofa e le anganga o le larolangi le nei. Lelewa ta lepe ngā luenga le pō liuli. Amene. Vi ia le atua. Ina ia mawhai o na tātou Mataala matatalo. Paua leo le mea na whaamalosia I ke riso le au soo. I soo se taimi o le tāpenanga, I soo se taimi o le ngā luenga, ma soo se taimi o le misiona. Amene. Ina ia lātou I loa lele. O le taimi e sau wai le fili. O le taimi e o mai ai ngā luenga le pongsa. O le taimi le nai mo moe ai tātou. Ameni le whapela wa kole moe foi lele. O male aso moe. O le moe whaale anganga. Amen. Aleluia. Nei te wala ala ia lisi foi lele whapekeua le ai ia lava le leila o malolonga, lava le leila o moe, whatulanga le leila o ainga, ia tātou Mataala whaale anganga. Ia tātou vala au watu I le tua. Tātou tatalo I le tua. Ia whaia o lenga matalo talonga I le tua. Leanga o tātou o tangata o le malama I tātou. Amene. Pe o upu ale apostolo I le kalesia te salonia. Tau te leo I le pō liuli. Amene. Ina ne I maua mai o tau e le nāso. Pei ose maoi. A wale le tā ua o le a whaaleanganga mai lo fina ngalo, a whaaleanganga mai lo manatu, o na whaingo fie leo na o atu le sa vali o le tala le lei ia te oe, ma lou a inga o le toi whamanatu mai le nao le tuspa ia te tātou, o oe ma au mai tātou uma, o tangata o le malama I tātou, o tangata o le ao I tātou, tātou te le o iai le pō liuli. Amene, mai leo tala al tamaloa, awana I whaapei tātou oisi. Amene, ina ne I maua mai o tau e le pō liuli. Amene,
ina ne I maua mai o tau ele na aso, pei o se ngaoi. Ameni. Ia le tua whawhelo ai atu I seo tina ia smotu mafuta mai fo I la mua Wellingtone whaktai tina le mafuta mai alofa tele mo oe ia alofa ngia fo ia le tua to se ai o seo tātou tamā tai ia wafuafuanga ma polo kalame I Samoa. Whatalofa tuoi le uso au auna whawhawina tanielu ia mano le soifua manuia. Ole winga foi la na tatou fa so el nei aso ina ia aua nei fa se ina I tatou I le anganga ole nei la lolangi. Amene. Au ni fa se ina I tatou ia o onga matali tonunga o mai fai mai le to ia se fio mai o Yesu ke viso. Amene. Vi eleli ale fa manato le apostolo Tesalonia. Aua ne I outou momoe whape o isi, a I outou Mataala, ma ia wha uta outou. Amene. Ele ole moe la fo I lele lo tulou ta oto I lalo I te moe. Ai aua ne I momoe wha le anganga. Amene. I ia le atua, a ia tātou Mataala. Mataala ma ia whautauta. Ameni. A wae o mai le aso le li e peo le ngaoi le po. Ameni. Mai le tala tuspa ia. A wale mta upu o momoi. Ameni. E momoi la tau le po. O e inu ia o na. Ameni. O le winga na tau e mo tangata e moe wha le nganga. E inu ia o na, awai foi lai tangata a inu e o na I la tau le po. Ameni. Le alai wha manatu mai le fionga le atua mo I tātou. E ui o le tusi ale apostolo I le 𝚗𝚙𝚎𝚘 I Tesalonia. A le anga o oe ma o mai tātou uma o le 𝚗𝚗𝚎𝚘 o le taimile nei. Lea tātou te whaatalitali atu I toe fio mai o le tātou li. O Yesu Keriso. Ameni. Le alai wha maitala le apostolo. A o tou na Tesalonia tangata o le malamalama, tangata o le ao, tangata pupula, ia whautauta o tou, ia o ofu o tou I le ufi fata o le whatuatua ma le alofa, ma le pūlo tau o le whamoemoi le ola e whavavau. Amen. E se lalma tautia o le ngalue mai o le atua le taimini, a wā waso matausanga, e le toi au ngā ia te outou. Ai au te wha manatu atu ia te outou. Ina I outou I loa le leo le aso le lii. E pei o le ngaoi I le pō. Amene. Vi ia le li. Tātou o tangata o le malamalama. O tātou o tangata o le ao. Vi ia le li. Ina ia whautauta I tātou. Ia o ofu I tātou le ufi fata o le whatuatua. Ma le alofa. Ma le pūlo tau o le whamoemoi le ola e whaavavau. Ameni. O le singi la ma le whamoemoi. Ma le whaamanuianga leoa I lunga ia te tātou. Mai leo tala tuspa ia. A waile I tō fia I tātou e le tua I lona tō sā. A ia maua I tātou umalea. Le ola ona o lo tātou a lii o Yesu Keriso. Amene, ele mwhaino tātou o la fua. Ele mawhai ona tātou whaapeane ele toi a fio mai le li. Au noa Yesu mo tātou o langa. E o la fua I tātou. Amene. Tātou te le maua lea. Le ola lea e whaavavau le whai meitala le tuspa ia. Ia o ofu ai o tau lea. I le ufi fata o le whaatua tua ma le alofa. Ai sili lea. Ai sili le pūlo tau o le ola. O le whaamoemoi le ola e whaavavau. Amen. Vi ia le li. A wai le tō fia I tātou e le atua I lona tō sā. A ia maua e tātou uma le ola ona o lo tātou li o Yesu Keriso. Amen. Vi ia le atua. O le na maliu mo I tātou. O le na whai masui o I tātou. Ina ia tātou whaatasi pēr maia. Ma tātou pe a whai tātou te Mataala.
pe a fai tātou te le mo moe whaaleanganga. Ameni. Lea laua fesoasoani mai le upo le atua mo i tātou le nei asu. O lea ia tātou Mataala ai matatalo. Ia tātou wheapo apoa. Ma ia wha mawhana whanai. Ameni. Ina ia tātou wa. Ina ia tātou i loa. O loo ngā lue mai lava le atua i lana polkalame mo i tātou. Bi ia le li. Ma waso matau sanga e lea o ngā ia ia te outou. Ameni, au te manatu ina i outou i loa. O le aso le li e pei o ngā oi le pō. Ameni. Mai tala tuspa ia matua manatua le nei mea male alofa. Ameni. Ina ia matuai no nofo fi le muai tātou. Ameni. Bi ia le tua. Ia o se whaala i au, o se whaasoa, o se toi whaamanatu. Ina ia iaia te i tātou lea. Iaia te i tātou le wheapoa poa i whaamawhan whanai, le whe tausiai, langa lea, fusi mea umai lea lofa. Amene. Aleluia. Ia le li, natu ala tātou se e atu tātou whātunga lea, ia tātou anga i mailoa a wale whai wino le tātou polokalame, ia mai tātou whātunga lea, tātou o tangata manu, ia tātou taliu mai a wale whai wino le tātou polokalame i le nei fo i vai ngā le asu.
Haleluia. Moni mawhamaoni o oe ma'u mai tato uma o tangata manu malo. Ua uma na au mai e le tua ia te i tātou le pule male mana. Tātou te soli ai ngata maakarawa. E le o le pule male mana. Ia e te soli ai tangata. Seitu lou le ngangana aia. I ia le li. O le whamanatu lea, ia wale tau alunga ino le tātou drive show nei vaenga le whewhatala whātu i le whaletua ia 𝚜𝚞𝚜𝚑𝚝 whaftail mafuta mai le missionary a lise a whelema iava ta lofa lise whaftail mafuta mai le tofine ia angalilei all the way from Palmerston North vi ia lava le tua Sydney Australia mai le tina ia 𝚜𝚜𝚜𝚜 ia whapea fo'i le tofine a lisi mai le lau mua Wellingtoni. O le ai oinga le ale apostolo i leo pa ia ma leo whaatua ina ia lātou i loa e o ngā lulue mo i lātou. Amen. Ma pule ia te i lātou i lale li. Ma lātou wapo apo i atu ia te i lātou. Amen. Me foi le tā ua te le ia te i tātou lea. Le ngā luenga le isi o uso a tangata o lo lua ngā lulue whaatas. Amen. Ia tātou loto ngatas. Ia tātou ngā lulue whaatas. O le sini ma le wha moe moe, ina ia maua lunga le vi inga o le tua, e maise, o le aia ina o se anganga mo le li. Le ala fe meitala tuspa ia, Tesalonia, ia matua mana tua i la tau male alofa. Ameni, ono o la tau ngā luenga na la tau wanga le leia tua ia te o tau. Ma ia o tau no nofo fe fi le muai. Ameni. I ia le atua, o se toi whamanatu fo i le mo le tino ke riso. Fe lava se fata fai taulanga lo e punou mai ngā lue ai, awan i fatau waa ia te oe leisi au auna. Awan i fatau waa ia te oe leisi o uso. Awan i fatau waa ia te oe leisi ministry. Leisi e kalesia, le anga wa manawa e tasi tātou i whaolutanga. Mea lea, na matua ai oia tua i le apostolo i le kalesia, ina ia matua i mana tua i la tau male alofa. Ona o la tau ngā luenga, ma ia la tau no nofo se fi le mua. Mi ia leli, ia la tau apo i atu iea mio wha pia pio. A whaifo i nise au mai e le tua i o tātou, le tātou savalinga le tau sanga e a mio pa a ma mio wha pio pio. Se a meo le aunga ngā o whai ngā mea, o le tātou misiona le na, o le a whaafai lele, a o le upo le atua, whaatonu le upo le atua, amene, whaapoto le upo le atua, ina ia la taua, peila le tātou polkalame le son nafi, a oa meila wa mio, ina ia le leia la taua mio, le whai meita la tuspa ia o tau apo i atu ia mio whaapio pio. Mene ia masalo ia sau fo stay me ni tau sanga lu fa fia ngai man tangata fa penga mio pa mio fa pio pio ua fa nga se le pule na o mai le tua wala tau le loa ile va mais tangata. Amen. Lesi mel ngai nga fe mai ia fa ma fa na fanatu o tau ye loto iti. Ye loto vai i o tau fe soson yatu ye loto vai ma i o tau ono sa i tangata umalava. Amen. Vi ia le tua, le tua fo ia tō fia le tua leo ma moi, la tō te ave ia ile loto ono sai, le wha pale pale, yanga le whai mea, ma ia o tau ono sai tangata umalava. E le woka se inga i whai whi aun mea leo ma moi, so le whai ngō fia, e kai kongi ale solo ia se umor sa valinga aia, e le ngalo, e le iwala awina o se tangata. Ele i wala awina i tātou se tangata. O le atua e ou le ngaluenga, o ia na wala awina o tau. Le ala whai meile upo le atua e tau lunga to le tātou polkalame. Awane i ngalo ia te o tau, gerisi anu, o ia le na te tau i atu ia te o tau i mea uma e tusa malo o tau anga le lei. Le ase mea na e whaia mo le atua, le lātou sanga, ma le nei tau sanga o tātou savalia. Awane i ngalo ia te oi. O lo muli mai wha manu yanga i a te oi. Ai whai mai le whai unga o tātou wha so le fiafile nei. Awane i tau i atu le tasi i le leanga. Awane i tau i atu le leanga i le leanga. Ameni.
A ia o tau tau sisi e lea unoa I mea lelei. Ma ia o tau sanga oli oli. Tatalo I lea unoa. Whaafetai I mea umalava. A wao le fina ngalo leo lea tua. Mo I tātou. Amene. Ina ia tātou wa. Ina ia awane I tātou tineia lea nganga o lea tua. Awane I tau whaatau waa pero fetanga. Mi ia leli. Ai mea lelei ma tātou whaupenga ina I tātou. Langa te tau on tātou wa tofo ia nganga umalava. Ia tā ofi mau I le mea lelei. Ma ia tātou ma mau ma mea leanga ese umalava. Leanga le whai mai tala tuspa ia ato atoa ona whaapa ia ina o tau ele atua. O le ona le manuia umalava. Ameni. Ia o tau alunga le nā o le tātou whaasoa le nei aso alofa mai le li. Ina ia iai leanga le lei o le atua ia te tātou. O ia le nāna te tau sia i o tātou anganga uma ma le loto atoa ma le tino. Ia le matau leanga ina I tātou lea. Ala le whai mai tala tuspa ia. I le toea fio mai o lo tātou a liki o Yesu Keriso. E wha maoni o ia le nao leo wala awina o tau. O ia le nana te wha sao lo tau ina o tau. Ia o tau Mataala matatalo. Ia lo lofa I le auso. Amene ia matua yate o tau le wha au tauta male alofa ina ia o tau I loa lele. O le aso lele. E pei o le ngaoi I le pō. Whamanuia mai le tua ia o le nefiafi ia o le tātou pol kalamel nā, e le anga leo le tua lewanga ia tu tātou soul food, tāpena ina, e le tofine ia kika all the way from Wellington. Whamanuia te le tua tātou whila I le soatai au. To God be the glory, forever and ever. Amen and amen and amen. 𝚟𝚑𝚍𝚎𝚘